La promesse d'un instant. Léa avançait dans les rues sous une pluie fine, le cœur lourd de fatigue. Rien ne semblait plus avoir de sens dans sa vie agitée. Elle entra dans un petit café, refuge contre le tumulte extérieur. Là, elle l'aperçut. Assis près de la fenêtre, Thomas lisait un livre. Il ne fit rien d'extraordinaire, mais quelque chose en lui attira immédiatement son attention. Un simple regard échangé, et Léa sentit une étrange sensation de familiarité, comme s'ils s'étaient toujours connus. Sans trop réfléchir, elle s'assit à sa table. Ils commencèrent à parler, d'abord de sujets banals, puis de leur vie, de leurs rêves perdus et des petits instants qui façonnent le quotidien. Les mots coulaient naturellement, les silences étaient confortables. Chaque jour, ils se retrouvaient, sans avoir besoin de se donner rendez-vous. C'était une évidence. Léa, noyée dans la routine avant leur rencontre, retrouvait peu à peu un sens à la vie. Avec lui, tout semblait plus simple, plus doux. Les heures passées dans ce café devinrent des moments précieux où le temps s'arrêtait. Thomas avait ce don de rendre chaque instant magique, même les plus simples. Un soir, alors que la lumière dorée du soleil déclinait, ils marchaient ensemble dans les rues de la ville. Il se tourna vers elle, les yeux brillants, et dit doucement, « Je ne te promets pas une vie sans tempête, mais je te promets d'être là, même sous la pluie. » Ces mots résonnèrent profondément en Léa. Elle n'avait jamais cherché de grandes déclarations, seulement quelqu'un pour qui être là suffisait. À cet instant, elle sut que cet amour, simple et sincère, était ce qu'elle avait toujours attendu sous ce ciel de fin d'après-midi. Léa prit la main de Thomas, souriant à travers les larmes. L'amour, se dit-elle, n'était pas dans les grandes promesses, mais dans celles qu'on tient chaque jour, peu importe les obstacles. Et parfois, tout ce qu'il faut pour changer une vie, c'est une rencontre, un regard, et une promesse chuchotée sous la pluie.